¡Entrega especial! Ya era hora, pequeño Goomer. ¿Dónde quieres que la ponga? Solo déjalas ahí. Soy la pequeña Sam. ¿Y la pequeña Cat? Oh, creo que cometí un error. Tendrá que volver a su caja, señorita gatita. Bienvenidos al show de las pequeñas Sam y Cat. Menos la pequeña Cat. Es la pequeña Cat. Quiere chatear en video. ¡Alice! ¡Hola! Creo que Goomer me puso en una caja y me envió a China. Eso veo. Pequeña Sam, acabo de notar que no tengo idea de cómo usar los palitos. ¡Nunca volveré a comer! Ese sonido indica que es hora del primer video. ¿Cantar una escena? Sí, es el juego donde tomamos una escena de Sam y Cat y la cantamos. Espera, no pongas el clip. Si aprietas el botón, desapareceré. ¿Este botón? ¡Sí! ¡No! Sam, Cat, creo que ya sé lo que ocurre. Yo también. Fueron Gwen y Ruby, las niñas británicas. Siento haberme enfadado. Ay, por Dios, lo dijimos simultáneamente. Sam, Cat, sé todo lo que sucedió. Igual yo. Fueron Gwen y Ruby. ¡Esas británicas! Lamento si mira apareció. Lo dijimos simultáneamente. Lo harías igual por 2 segundos. Ding. Es la hora del desafío en el set. ¡Cielos! ¡Rayos! ¡Dermot Mulroney! ¿Cómo volviste tan rápido de China? Tomé el autobús. Resulta que estaba en el barrio chino, no en China, el país. ¡Oye! ¿Quieres presentar el siguiente clip? ¡Wa! Weikendo Shin. Wogun, Xinjiang, Ingwen. Yao Doc. Es hora de ver... ¡Shorts, shorts, shorts! No, camiseta en inglés es shirt. Con ni, no con o. Oh, me equivoqué. ¿Crees que me devuelvan el dinero de los shorts? Seguro, aún se ven nuevos. Ese fue un giro inesperado. Es hora de ver Shirts, Shirts, Shirts. Hola, Jeanette y Cameron. Hola a todos, ¿qué tal, amigos? La persona que se ponga más camisetas ¡gana! Sí, ya lo sé. Quiero ganarme eso. Sí, yo también. Y 3, 2, 1, ¡ahora! Ay, mis manos nunca se habían movido tan lento. ¿Hay una regla de cuántos miembros debo poner en la camiseta? Si siempre me cambiara así de rápido, todos me amarían. Soy malo, no puedo atinarle al agujero. ¡No! ¡No puedo pasar mis brazos! Sí. Bien, abriré mi obsequio. ¿Listo? Lo veré primero. ¡Oh! Nunca he comido una de estas.